iti Cordillera 2026 Search for the Best Cordilleran Tourism Villages manarimaan ken Coast Guard Satellite Office wenno substation namnamaan ti Coast Guard amay pasdek iti probinsya ti Kalinga. Daytag ken dumadamag iti report ni Anjel Kim Pengosro. Manarimaan ti initial assessment ti Department of Tourism Cordillera para iti 2026 Search for the Best Cordilleran Tourism Villages iti ennem a probinsya iti Cordillera. Na-assess dagiti participating tourism villages babaan ti commitment da iti sustainable tourism, community engagement, cultural preservation, ken inclusive community-based tourism development. Agtultuloy ti panang bigbig ti Search for the Best Cordilleran Tourism Villages kadagiti komunidad amang ipakita iti sustainability, inclusivity, innovation ken cultural integrity amang papigsa iti kasasaad ti Cordillera kas kangrunaan a destinasyon para iti responsable, immersive ken community-driven tourism. Iti Mountain Province, nakaawat iti sag 50 kilos a bagas ti 49 a daycare workers iti munisipyo ti Paracelis, kas pasot ti rice assistance para kadagiti vulnerable sector nga apektado iti tikag. Sigon iti LGU, tinasao nga rice assistance ket pasot ti panang bigbig ken panagyaman iti napateg nga akem dagiti daycare worker, iti panangiwanwan ken panang porma kadagiti agtutubo iti komunidad. Nagyaman mo ti lokal a gobyerno iti presidente, iti Cordillera iti dagos a suporta a naipaay kadagiti residente. May palagip a naipasidong iti state of calamity ti ili ti Paracelis, gapo iti epekto ti tikag. Iti Kalinga, nakipatang dagiti opisyal ti Coast Guard District Northeastern Luzon to Gigaraw City ken ni Governor James Iduba tapno pagsaritaan ti panakaypasdek ti Coast Guard Satellite Office wenno substation iti probinsya. Sigon ken ni Lieutenant Commander Rafi Lagiwed, saan laeng nga iti Kalinga ti pagserbianda no di ket makatulong pa iti dadduma a kabangibang a lugar. This is not limited within Kalinga alone. Since establishing a Coast Guard unit in Kalinga could be or could also be helpful sa deployment purposes, for example, in Mountain Province, Apayao, and other nearby provinces. Ti panakaipasdek ti Coast Guard substation iti probinsya ket mangpapigsa iti operasyon ti seguridad iti baybay ken karayan, kas tamot iti panakapasaya at ti kabaelan amang sungbat iti emerhensya, kas iti search and rescue missions. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.